Pianpian hi hang in ah, nang lal, pu nang lal gim a kipan ni khat zong kihal lo a, zong taktak mel ding. Ko ka ihmut uh zong tam kei. Koi ci vo le, hong en thei di vo le, bang ci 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 phengpheng hiam aw. Ya, lawmte hi. Kizen thei lua e. Muan Thang nu hi e. Muan Thang nu le Te Boi nu. Bang teng a hiam na muan nu. Nang bang teng huan nai a Lal Lian? Ka huan nai lo. Hong pai dih. Tuni sa hoihpi na lungzuan na khakham vei teng an zong ne zo mahmah lo ciangah tuna ia Te Boite, Muan Thangte, San Hoihte, Vung Boite, ia Thangtate maw. An a nekpi hiang ina nang te takin thungen nam nei na tawh takin kot ni maw le. Ngen ni maw le, tuni ina i le ngai ten mual lam liam san gilkial nawn lo ta leu ei a gilkial lai teng kitutpih a an kuang nunpi lungdam, lungdam ko. Halleluiah, Topa lungdam ung. Ciangin leitung ka nuntak sungun a dam laite nunleng a ngai in ka om zel ua. Topa tuni in hehnem siangpa Kha Siangtho nong hehnem man lungdam ung ko in. A beisa un in sia tuangin ahi zongin Topa sanggampa, o Topa, nangman lam ahi zongin Topa ka nau Topa Muang ahi zongin a nuntaknate uh nangma kiangah nong laksakna hangin tunin hih Portland leitang a om keimah a ni Topa aw, Tung Muang ni Topa keimah mah hong hehnem dinga Topa ka Pasian hih hong pai ka tate ka tute hangin Topa hong nusia sanggam teng hangin ankuang hong khawm thei kei man lungdam ung ko ung. Ankuangte thupha hong piaksakin itna tawh luikhia ka tate ka tute in zong thupha hong henna hehnem siampa nangmah Kha Siangtho hehnemna ankuang tungtawnin kei a kipan le Topa ne mi khempeuh a dingin Topa thupha hong hisak ta in. Kha taksa damna ankuang hong hisak ta in. Lungnopna ki-itna ankuang hong hisak ta in. Amaute hangin Topa ka neu tung ankuang khempeuh a thakin thupha hong piaksak in cin. Nazareth khuami Jesu min suang hehpih ngen lungdam kong hong ki-ap uh hi Topa aw. Amen. Teng a nuan teng lungdam ko lai na khat vei khut beng ni ne guai an leng a guai. Hih pen Lal Lian i hong huansak hi, hih a limcip mahmah hih sim aw. Hauhuai in zong huansak e. Hong bawl, hong mu pen hia ua hua tel hoih nu hi hi. Ok. Tua takte hauhuai, hauhuai hong pai phei ni, hong pai phei ni hauhuai. Hauhuai. Hong pai phei ni aw. Hia hauhuai le za vive. Hauhuai le za vive ye. An zote, an zote le bang ahi. An zote tawh be tawh, nasa tawh, zasan meh tawh daw wai wan vive ye. Oi, an zote. Pi Lun Kan, Pi Lun Kan mai meh. Ngasa tawh. Hauhuai om ahih ciang a an nek ding pen. Limci takin a na neu sa noi pi. Na mah ni ne gilkial sawt peuh. Amau a gilkial nawn lo. Mah pu tung. Ka lungsim ka tau. A si te bel a gilkial nawn lo hi mai mah tau. Ei gilkial lai si. Ei gilkial lai cia ei te an na ni ei ci da. Ei a gilkial lai teng ci maw. A si te bel a gilkial nawn lo maw. Ei dam lai teng gilkial. I mai teng nawt ding. gilkial cih bang. Bang e, bawngsa meh e. Huan lai maw no? Koi a kisuang lai maw ya? Alai. Ong en dih vo le, na sia lua, na sia lua, i an nek teng tawh, koi, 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 he. Khawng na lua, na hang in an tuak na um ngei. Dang la lo. Tuni a lim dinga hong huansak sitset a puaipi pen Muan Thang nu le Muan Thang pa hi ei, hi lai. Hi lai, mai tai sak. Hong nuisak pen. Nina Topa na ei teng hun pha khat hong pia na. Ina nek ding dawn ding khempeuh zong hong bawlsakte tungah nakpi takina lungdam hang. Ina nasia takina nek le dawn kibawl ina tuni ina San Hoihpi, San Hoihpi, San Hoihpi, a diakina San Hoihpi pen amah Sia Tuang hong nusiat ni a kipanina an zong ne zo lo na hong lungzuang lo mahmah i cianga a banbana tua tak cia Pu Lal hi ta le, Tung Muang hi ta le, a banbanina hong nusiat takte no lam phawk keu te. Kei lak a lungzuang lua ci kei ina tuni ina bangbang ahi zonga ei teng ina hi bangina amah tawh hehnep theihna hun khat i ngah theih manina nakpi takina lungdam lua hi. In tuni ina a dah a kam innkuan khempeuh zong Topan thupha hong piaksak hen la. In San Hoihpi na hin ciangina a gen lo bang bang gen theihna dingina hun khat bawl khawm ni ina masa penpen ina i vekpi in dingina Pasian min phatna la khat sa ina hun le vai khempeuh Pu Boih pa na a ma hong neihsak dingina amah cialkhol hi ni. Koi i vekpi in ding ni, Pasian min phatna la khat sa ni maw. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zawpi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zawpi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa dong zang. Ka lusa thau nial ka hai nong dim le sang. Ka hoih man, ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa dong zang. Ka lusa thau nial ka hai nong dim le sang. Nong hehpihna gumtui luang, a kum penpen tua gumtui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah neng niam zo kei, na lampite kuamah lampan zo lo. Nang i na tate na maipha nong lasak. Topa, tuni-in ah nangman na tate hun pha khat nong piak man nangmah tawh lungdam thu kong masa ung. Pa Pasian aw, tuni-in ah Topa, leitung ka nuntak hun sungah Topa, leitung mi ka hih mah bang un ah dahna kahnate tuakin ah Topa, tuni-in Pa Pasian, Tung Muang ahi zongin Topa, Pu Lal ahi zongin Topa, Sia Tuang ahi zongin Topa, tuni-in ah ka it ka ngaih tampi tak ten hanmual hong liamsan hi ta mah leh, tuni-in a lam a dam lai kote Topa, kiheh ni cin a hun pha nong piak man Topa, nangmah tawh lungdam thu kong ko ung. Topa, hih hun tam nong ka neih sung nangmah Kha Siangtho in khuapi inla Topa, ka hun hun kipan a kipan a lai ka tawp dong nop khak buainate nong zawhpih ding uh tin, Jesu min suangin kan ka vai le ka nuntakna khempeuh apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Koi Hoih vo le, na tu phot vo le, tua tak ciangin ah naupangte zong ah Lai Siangtho simna khawng na neih nop uh le zong na kiging khol un la. In ah tu-in ah i unte San Hoih Pi amah a gen nop bangbang amah hun a pia hi pah ni. Halleluiah. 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 Lungdam hang. Ci ding hi tuni-in ah ei teng i kikholhkhop pen thunuam a kholhkhawm i hih loh hangin ah Pasian hong hehpihna om hi cih maw, hong pulak masa ing. Tuni-in ah Thangtate innkuan, San Hoihte innkuan, Telboihte innkuan, Muanthangte innkuan maw. Muanthangte innkuan hih bangin ah, kei kia dah hi lo napi hang sanggam lai zom si bangmah in ah it le ngaih naute sanggamte nong nusiat ciangin ah lunglen khuangaih hong hehnem na hih man un nakpi takin ka lungdam cih hong gen masa ing. Tua ciangin ah tuni hi a ka gen nop pen in ah hih Sia Tuang, khuavel pa, hi a Tung Muang pen mi ngaih lo om lo ahi teh ta zong hih teng bang ka kituak mahmah. Khat ci a Muang, Tung Muang pen ama pu le ka pa lai zong hi a, ama pu pen ka tapi a pu pen ka pa nau, ka pa nuai a ngiat ci. Ci hong pulak nuam na, nauten thei lo ding na hi ciang maw, ka pa Tung Thawng Tung i tapa i ta a u pen Tung Khan Muang hi. Na phawk mahmah ing, kuamah a ham a si om beh lo in ah hih teng bang, hih teng lakah hia khuavel pa bang ham pen lai ding 63 maw. Sia Tuang pen 53 ka kia. Tung Muang pen bang zai ta? 38 bek tawh hi ciangin ah, pammaih thei mahmah lai hang, ei thu le kiphana hi lo hiang. Ka sang Sia Tuang bang sanggam lai zong bek tham lo in ah pa danin tuat. Ka inn uh kongmai lampi bekin a hang in ah ka ciatna cial ah ama kiang tung, ka lungkham cial ama kiang tungin thu ngetsak in ah cina luna ka to lung hong khempeuh aman gupna thu hong genpih, thu hong ngetsak den in ah tampi tak ka zin ka lengte zong hong phawkpih mahmah maw. Sia Tuang hi cih zong hong gen nuam a diakdiak ah damna a ngah bang ko inn panin ah hia Kim Khai maw, i sanggamnu Niang Za Dim tapa Kim Khai bang a pu lian Pu Man Tuang pa tawh zato hong kai in ah hong tung suk phet in ah hong delh pai in ah tua lai Kim Khai pen zawng ngiungiang hi, an ne ngei lo hi. A Sia Tuang hong pai in ah thu deih tak a ngetsak in a siansuah ciang a mai tawh hong kikhel ta hi a le maw. Damna hong ngah in ah tuate Kim Khaite zong a pa kiang pai ding pai suk ciangin ah Kim Khai nu tawh va pai in Sia Tuang kilungdam va ko kei Topa tung a Pasian tung i ko ni ci le a Pasian mu thei lo i ciang maw, ama nasemte kiangah lungdam bang va ko. Tua ciang a diak ah sanggampa i ah ama pu le ka pa mah unau ahi Kham Khai maw. Kham Khai zong zato hong lum in ah cina a si ding inn tun nawn kei ni a cih pen amah men thu ngetsak in tua le hong nusia sa mah hi. Nu Cin le Pa Lian thungen mah in tua pen gupna thu genpih in ah tua panin ah amah hong piangthak ngiat cin, tua tak ciang a piangthak i te damna ngahnate ahi zongin ah Topa in tha pia leuleu dingin ah Sia Tuang nuntakna mahmah zangin ah nasia takin thu a genpih ciangin ah Kham Khai mahmah zong kitel sinsen maw. Pa Lian le Nu Cin ahi zongin Sia Tuang tungtawnin ah thungetna, mate vangliatna, damna hong ngah in ah nakpi takin ka lungdam hi. Kham Khai bang a siangah ka sih ding lau nawn vet keng. Tu-in kei si leng vantung gam ngah ding kitel sinsen ing ni aw ci-in ah teci pang ziahziah hi. Halleluiah. Mi Pasian mi zat mahmah in a dang teci panna ding tam lua in gen nawn dah ni in ah, Tua bangin ka om uh a, khua ah Suangzang ah crusade bawlna ah amah speaker in zangin Pa Chan Di innkuan in maw, khua Suangzang pianna khua crusade bawl ni thum sung, ni li ni ah, ni li ni ciangin Khuanaw Lau ah U Go Lian Mual, Mawnglang veng a cih, a tengki nuai bawm maw. Tua laitakah lan phutin ah singlamteh hi in amah mah in khuapihte pen deihtakin thupha pia in Suangzang leitang pana piangkhia Suangzang mi Suangzang tate a om omna gam sung gam puah thupha ngah ngiat uh hen. Amen. A suan a khakten cidam ngiat hen. Pasian i cin zahtak ta hen cia phuisam dikdek a, singlamteh phutin tuate gualzawhna lan khai hi ung. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Ka bilkha in zan, ka mitkha in mu lai in tua mah tungtawnin ah, Suangzang tate pen omna ciat ah mate Pasian hong hehpihna tawh, gam sung gam puamte cimawh lua kuamah om lo in ah, Suangzang ah om lai teng bangin tua thupha nong puak uh a kipanin ah i khua in thupha ngah ngiat ci ci. Halleluiah. Amen. Tua ka pai un ah ka lan phuh ni un ah hong gen pha le leng hausapa Thang Mang in vok tuk li khat hong gawh hi lai hi. Tua hi in ah Topa in thupha hong pia takpi in ah tua kipanin ah gospel la hong pai ziahziah. Tua takte i khua mawtaw lam tawh nading zong lampi hong kihong in sang uh nading khawng hong kiziahziah in ah tua thupha nong puak uh a kipanin ah Suangzang pen a lamdang takin ah kumpite hong puah ziahziah in gospel ten hong nawk ziahziah hi ci-in ah, hong gen ciang nakpi takin lungdam in ah, sanggampa Thang Kap bang a bangci a nung a mai thei lo a hong pen ka crusade bawl sung peuhmah tatsat lo a tentan hong kai in ah tha ngah mah men Sia Tuang in zong savun puanna ka silh lai khat Thang Kap na na pia suk lai hi maw. An ne a tut khiukheu laitak a, Pa Kap aw, Pasian nang mi ci ci-in ah hih ka puan na silh in ci-in ah puan pia hi. Tun zong siang na hi lo ding hi maw. Tua in ah Pasian mi zat mahmah kha ci ci maw. Hong gen nuam ing. A zi hi a Niang maw, Zenza Niang in ah Niang zong thunget hat ci tak a hat ci-in ah a pasal a dingin thungetsak muanhuai taktak mi khat mah maw. Hi cih zong hong meiset nuam lai ing. Hia khuavel pa pen ka neu a kipan Suang le Suangzang in Suangzang a sang hong kai in ah, tan lang khawng tu khawm in ah pau bangci lai ka theih tum teng lo hang un ah kithuah mahmah in ah gol ciangin hia Zangkong ah tom gen in ka gol ciau ciangin Zangkong ah kimu kik in ah ka sanggam lui teh ci-in ah tanu a khan lai nong manin Dr. Thang Lon kei USA kong tun ciangin zong kimu kik leuleu in ah ka tanu lui teh ci-in Kawlgam ka cian lak ding kong pen ka tun kik ciangin ah nang van hong sagawh tanu sa hong eu ni ngei ci-in dollar 20 mah hong pia leuleu in ah ka bilkha ah a pau le a lasakte zong mang nai lo hi. Tua ciangin ah hia Tung Muang pen ama pu le ka pa unau hi zel a, nio ci-in tawng a lon hopih kinken khat ahih manin ah ka lungsim na mahmah in ah kuama thei lo kan ka lungsim len mahmah in ah kan nek thai zong suak seh lo in ah, ka khan lawh sial nong phawk cih takin phawk lai zong hi. Tua banah siamte mahmah zong, dam lo a om kawmkal ah in ah a pu siam le a sanggamnu, Cin Suan in ah ompih in ah ka tate khawng lungngai zel in ah ka an ne zo lo sa nung pan hong ci mahmah kan kam bel, lim mel lo mai ve an nek zuahzuah ci bel thadah mahmah ve maw. Tuni in ah an kam lim za mate hong pen ne lim pen tawh nong an kuang nong luipihna pen hih teng thum hang ahih manin ah amau si hi lo in ah tuni in ah an kuang amau hangin an kuang um khawm thei lai ahih man zong nakpi takin ka lungdam. Tuni sanggampa i, hia Gel Thang in ah a u Luang Tung Tuang ah thugen ka zak ciang tha ngah mahmah hi. Tampi gen ding om ta leh ka u pen no tun a si ci ding teh ka u si lo hi, i omna kibang lo bek hi ci se hi. Halleluiah. Pasian in a si, thu um mite pen a si ci lo in ah a ihmu hi ci in ah i omna a kibang lo bek hi a cih ciang tha ka ngah mahmah ngei a maw. I omna a kibang lo hi. Tate Tung Muang pen Kawla ten zong nana amau lam nipi ni maw, ina na vui bawl ina. Tua lai-ah Zam Hau in a thugenna ka zakna Tung Khan Muang pen ka pa in la a phuah ngiat ci ci. A la pen a phuahna ina sik in ka lamlam kawmkal vua, sik kang tawh ka laih vua, sik kang ka phuh khit lian ciang ina Tung Muang hong suak ina ka pa nak nuam lua mahmah ahih manin la phuak hi ci. Ken Japan in ina a la zong pen ka khatvei za ka hiah ka lungsim ah hong om vak lua ahih ciang a ciamteh maw. Sau suan phaibi mun muang tang e, ka tu Tung Khan Muang sang e, ci. Sawn aw tang bang hong dam in aw, kum sawt tang bang, kum sawt gua bang hing ve aw, ci ina ka pa in la phuak hi ci maw. Sau suan phaibi mun muang tang e ci teh pau nak mate, telsiam le lang mate. Sau sik kang tawh, sing in pana sik kang tawh a laih ciang a maw, bi khuh nawn lo, bi phaiphai nawn lo ding cih nai. Sau suan phaibi mun muang tang e, ka tu Tung Khan Muang cing e. Sawn aw tang bang hong dam in la, kum sawt gua bang hing ve aw, ci ina a phuah a la a gen ciang ka nak ngei na mahmah hi. A pu in hih bang a la phuah ngeungeu, a tupa pen a si zong a lungmuan a minsel hi mawk a ci ka ngaihsut ciang ka nak ngiat bang hong na hi. Ahi zongin amah leitungah haksatna teng nusia in a pu tawh, a pi tawh, a pa kiangah pai, a pi tawh, a pu tawh, a nu kiangah maw, amah a pai hi ta le laih ciangin leitungah amah lungkham buaina om nawn lo ahih manin ka nau zong ka ngaih mahmah hang. Amah a ding ka ngaihsut ciangin hampha sa ing. Tua kawmkal ah nong ompih ciangun tuni in a nakpi takin a ka lunglenna teng pha in a, ka ta ngaihna zong hih bangin nong cih ciangun siamte ka phawkna zong nuamtuam maw, ahi a si ka siatna zong nuamtuam. Ni Ngen Lian kiangah khat veivei, Ngen Lian, Ngen Lian aw, la kong phuah i sa dia ci leng, a mal hong zui aw ci leng la hong zui thei lo e. Si lei mu bang ngaihna lian ka tu ni Ngen Lian kong ci aw e. Sa khawm ni ci leng la sa thei mahmah lo maw. Ina, tua ciangin a ka haksatna tampi ka phut toh kawmkal ah ka ma lamah ka pa ne u, a pa Khai Cin Lo Khai tanu pen a min tang kai ciangah tua pen min sian leng ka ci na. Tung Sian Mang in zia zuan ban zan in hong len a, ka tu nin sian len kong ci aw e, ci na. Kei hi bang ua mate. Ka omna khempeuh ah si lei mu bang a ngai den mah tawh Pasian bek a muang, Pasian bek in kei hong len hi maw ci ka thu a gen siam lo ka hih ciangah maw la a ka phuah. Hi teng hi in tuni in a hong tutpih, a nong nekpih ta teng, tu teng tungah nakpi takin lungdam. A site zong amau an duh nawn lo a, ahi zong i a hih lai teng tuni in a amau an kuang hong lui hi cih maw. Amau a hangah an kuang i luinate hangin a lungdam veve hang cih tua teng hong pulak ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Pai bawl e, tua le i vekpi in a den ciangin a thunget khopna nei ni in a, i thunget khopna ah i phawk dingin a, a nusiat innkuan ciatciat a dingin a thungetsakna neihsak ni. I piak theih bangmah om lo ahih manin a, kong piak theih Jesu min tawh nang in damna ngah ta in cin Peter in a gen mah bangin a, eite i thungetsak theih i neih Jesu min tawh amaute thupha puak ni cih maw. In tua manah ladawng khat sa ni in a, tua ladawng khat sa khawm ni in maw. Tua khit tak ciang a thu ngen khawm ziahziah ni mate. I vekpi in ding ni le buai. Ding ni le. Aw, hun man ciamciam pa ning ci buan lo maw, ka tu khawm lai le ding e. Hun bawl masa hian ni. Sim lei a zo. Haksatnate le lungngaihnate in ka lampi a dingin ling bang a hong suk. Inn ka tun ciang pan inn nuam ka tun ciang leitung lungkhamna te a bei ta ding. Gimtak le batak a ka puak van gikte ka Pa inn ka tun ciang inn a bei ta ding. Simlei a zogam manphate nei lo in, khualel takin simlei ah leng zong le, thangvang ka tun ciang ka ko manpha le, vualzawlna in tua kei hong na ngak hi. Inn ka tun ciang pan inn nuam ka tun ciang leitung lungkhamna te a bei ta ding. Gimtak le batak a ka puak van gikte